Та нуналъёсы Зоя Богомолова вордскем дырысен 95 ар тырме. Со калыклы пӧртэм сямен тодмо: тодосчи, критик, дышетӥсь, литературамес вӧлмытӥсь, лулчеберет удысысь дано ужась, элькунысьтымы дано адями. Соин ик улосысь пӧртэм министерствоос дышетонъя но тодосъя, лулчеберетъя но туризмъя, йӧскалык политикая, озьы ик вылӥ дышетонниос огазеяськизы калык куспо конференциез радъяны. Таӵе ужрад кулэ удмурт калыклы. Малы ке шуоно, тани асьмеос учким ке Зоя Алексеевналэсь это ужъёссэ, ваньмыз со удмурт калыкен, удмурт литератураен, удмурт лулчеберлыкен герӟаськемын. Соин, ну, это, солэсь это, нимтулзэ вераськом, но со ваньмыз герӟаськемын удмурт писательёсын, удмурт поэтъёсын но художникъёсын. Конференцилэн ужан радлыкез дась ни, ужалозы пӧртэм площадкаос. Тодосчиос докладъёссэс лыдӟозы, котырес ӝӧк сьӧрын пумиськозы Зоя Богомоловалэн аспирантъёсыз но элькунысь дышетон удысысь йӧскалык ужпумъёсты тодон-эскеронъя институтысь ӧнерчиос. Рос-прос эскерозы критиклэсь школаосын дышетскись пиналъёслы сӥзем электрон вариантэ берыктэм ужъёссэ. Со электрон вариантын луонлык кылдэ бадӟым классын дышетскись пиналъёслы тодос ужъёсты дэмланы. Малы ке шуоно, соосты ваньзэ книгае пыртыны уг луы, а нош пинал электрон вариантаз ссылкаосы пырыса, интернетысь материалъёсты кутыса, со статьяосты лыдӟемез луэ. Соин ик вот 11-тӥ классын дышетскись пиналъёслы вот Зоя Алексеевналэн творчествоез паськыт возьматэмын луоз. Зоя Богомолова трос ужаз егитъёсын, сое но тодазы вайыса, конференциын нимысьтыз егит тодосчиослы секциос ужалозы. Али гинэ кутскись тодосчиослы, студентъёслы. Соос но мед быгатозы возьматыны асьсэлэсь вормонъёссэс ог-огзы азьын. Татчы озьы ик пырисько, шуом, Сыктывкарысь студентъёсмы, соин ик мон шуысал, туж пайдаё луыны кулэ. Та конференция пушкы пыртэмын на бадӟым литературно-музыкальной дасям ужмы. Со но туж тунсыко луоз та конференцие пыриськисьёслы но, мукет лыктэм учкисьёслы. Таиз богомоловской лыдӟонъёс нырысетӥосыз луозы, нош азьланяз ялан кыкетӥзэ, куинетӥзэ радъяськозы. Ольга Ардашева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.